Cun hika hin pahnihnak Hakha lak nih a chuahpimi a sung le miak cuai nan thlai bal maw tiah biahalnak pahnihnak kha si lai. Mah kha vun peh colh ko kan i lawm kha. Siseh, a sung a miak hi cazin in van tuah i zeidah a tam deuh, cunin zei hi dah a uak deuh ti bantuk khan cun kan tuah bal lo. I asinain kannih nih a sung a miak kan tahnak cu tuan ah ka chim cang kha kan ram miphun luatnak kong kha si i A biapi in atu ah khin ralkap raltuknak lei in cuai kan thlai a si ahcun Hakha hi Chinram ah an hrampi a si tikah Hakha hi kan lak a si ahcun Chinram i ralhrang thazaang kha a cat dih lai. I Thantlang zong khi nam hmanh a hau ti lai lo. Falam hmanh zong kha la kho rih hna hlah sehlaw nam hmanh a hau ti hna lo. I asinatein Chinram ah khan sakhan ralhrang sakhan vialte kha um rih hna sehlaw Hakha lawngpi khi puk tiah va nam u silaw khakha ah khan cun ral lei in zei aa dan tuknak a um lai lo. A ruang cu hmun ka dang ah Chinram ah khan a tam tuk rih hna. Nain atu cu kan theih bantuk Chinram sakhan dang vialte a dih dih cang i Tidim le Hakha, Thantlang le Khaikam lawng a tan tikah nam caan khi a za ngai. Nam caan ṭha taktak kha a si cang i cucaah cun ral lei in kan tuak tikah Hakha ral kan tei a si ahcun Chinram ralhrang thazaang a cat lai i a pakhatnak kan lak lo kan nam lo chung paoh cun Chinram ralhrang thazaang kha a hram a um peng lai, aa sih peng lai ti khan i caan a sau deuh hoi hna ahcun amah lila nih khan khi Falam lam lei zong khi a kan pah ṭhan lai i Falam te hna tiang zong ti Kale lei he karceh in Falam zong an lak ṭhan lai, Kankaw lam zong an lak ṭhan lai ti bantuk khan a kal ṭhan khomi si i i kanmah chungah ral hmunhma um timi khi ṭihnung takmi si nan theih cio bantuk an ti. Chinram ah ral hmunhma um ti lo si cu Min Aung Hlaing nih hmunram nawr ṭhan kha a fawite mi si. Cucaah cun ral lei in kan tuak tikah Hakha lak he aa miak taktak khi si ral teinak pakhat bak si. Hakha kan lak cun a dih ko Chinram. Cucaah cun a miak tuk ral lei in. Cun a pahnihnak ah uknak lei in kan tuak tikah Hakha cu Chinram khualipi si caah khualipi uknak rian khi a ṭuan khawh peng. I atu hi Chinram ah uknak a ṭuan khawhnak hi Hakha lawnglawng a tang cang. Cun Tidim hi tlawmpal a va ṭuan khawh tik ko sih. Thantlang ralhrang an um natein uknak an ṭuan kho ti lo. Myo dang vialte zongah an ṭuan kho ti lo i ne a timi khuate vialte zongah a ṭuan kho ti lo tu hi. I asinatein uh, Hakha ah hin uknak rian a ṭuan khawh peng ko. Atu bantuk vuanci choh vuanci vialte mu pine zung khayan zung myone zung pawl khi a ṭuan khawh peng ko a si ahcun Min Aung Hlaing nih khin Chinram ah uknak rian a ṭuan khawh peng. Aiawhtu kha a ngei kho peng. I khakha a ṭha lo taktak mi si. Hakha hin nan CDM zong tampi an um cozah rianṭuan a cheukhat nih nunnak tha bakin rian vialte tha pin an rian an kaltak i khi kum li chung renglo harnak an tuar. Mah lio ahcun cheukhat cu an i thawh i CDM a tuah lo an um pinah a thar bakin rian a sok i cozah ralhrang cozah zung ah a lutmi an um. I kha bantukin CDM a rak ṭhawng tuk i 21 lio ahcun mizapi hmanh kha cozah zung kal an duh lo. Tahchunhnak ah pension a thoh tawnmi hna hmanh nih khan pension kan thoh lai lo ti tiangin CDM tuah a si. Asinain caan a rau deuhdeuh i nan theih ko kha Pankhin Lan Simanking te hna a ratpi i ve ke hmapung kong te hna ti passport kong te hna a dangdang ṭhohkhansa kong vialte zong a fawizannak in phisawh ka tuah ti si. Pastor te ṭhohkhansa hna zong in duhtawk in tuah khawh te hna si ti khan mi kha a lemsoi a phunphun in a van lemsoi. Atu hi a khi Hakha khua chungah khin ralhrang cozah le mizapi khi an i pehtlai tuk cang. An i pehtlai taktak khi si. Nan CDM pawl hi an lor tuk cang. I tender zong kan khap he kan dawi bu te khin a thli nan tuah ciammam e tu khi khi ve ah nan CDM bawi pawl cu an rum tuk cang khi si. Mizapi hi tluk kan lio le dothlennak harnak kan tuar lio ah khin an rum tuk cang an lor tuk. Hakha hi an suikhur an lungkhur bantuk si. I mizapi lila zong atu bantuk khan ralhrang nih a kan lemsoinak thil vialte kha an cohlan chin lengmang cang. Atu hi ṭhanchonak a si, a ngandam zohkhenhnak a phunphun a si ah lemsoinak kha an cohlan tuk cang i kanmah lei dothlennak lei lehlam tu kha heh an rak kan en cang. Mah ahcun ka ti lengmang mi hna cu kannih cu ve ah ke ral kan dohnak ah hin sitcawng pathum in kan kalpi. A pakhatnak cu CDM si, a pahnihnak ah CDF hriamtlaihnak kong a si. Hriamnam in dohnak, a pathumnak cu zatlang uknak si. Mah ahcun CDM hin hin tiang kan dirkamh rih i CDM hi zaza kan kalpi rih. Total CDM bak kan nih cu kan kalpi. Half CDM bantuk kan kalpi lo. I mah hihi cu i on ko seh, mah hihi cu i phit ko seh ti phun in ralhrang i simanking paohpaoh kha kan nih cu kan duh lo e no ti bak kha si ko. Ralhrang nih a kan lemsoinak, ral nih a kan pekmi kan duh lo, kan ral ti le rawl kan ei lai lo, kan ral i i pekmi chaw le va zong kan i lak lai lo, kan ral he zong kan i bia chawn lai lo. I cu lo ahcun ti kan i noih dih lai i khi kanmah lila kan khuarap sual lai ti kan phang. Kanmah kan khuarap ve a si ahcun mizapi tu nan har lai hi ral tangah le kanmah lei tangah nan um lai hna nan nan re thei lai. Cucaah no kan ti pengnak si tiah nihin tiang zong ka ti i kha bantuk khan Khrihfabu te hna zong a si ah ti cunin mirum an si mizapi an si zong ah khin a phunphun ralhrang he tu khin i pehtlai tuk cang. Ralhrang cozah khi a chung khin a fek chin lengmang. He tiah urban operation kan tuah hnahnawhnak kan tuah ta cun nak ah meiman kan kholh lai an ti i an kholh ngam nak hnga lo meiman kholhnak zung te hna kha bom kan va puah ko. Meiman an khawl ngam ti lo. Atu khi Hakha khuachung khi an meiman vial hmanh khi kum li chungah hal hna usih law ve ah khi a tingting in hal ding hmanh khi a si. Mah ahcun nanmah nih nan kan pek ṭung lo ralhrang nih pei an kan pek cu an ti men lai. Natin khi project B mah dat a khi mizapi tangka in sermi si. Mizapi ta si. Ralhrang nih an kan chuh bia rih si. An control bia rih sawh si ti khi an i fiang lai lo. Kha bantuk te hna zong mu thil tampi si. Cucaah cun uknak lei ah hin vei khi Hakha hi kan nam a si ahcun mah khakha cat ko lai. Chinram uknak a tuah kho ti lai lo. A tuah khawh ti lo ahcun Kale ah maw ṭhial lai, Kangkaw maw ṭhial lai, Yazin ne Piro dah zungkhuai tuah piak hna hnga. I mah khakha cheukhat nih cun an ṭih khualipi Hakha cu an ṭhial ko lai cu ta ti. Ralhrang khualipi sinak cun ve ah si lo hmanh i luat kha a biapi, a biapi deuh a ṭha deuh. Cucaah cun Hakha lak Hakha nam nih uknak lei zong in thil ṭha taktak a chuahpi. Khi tining tein nam lo tein kan kalpi si ahcun 2025 dongh December si lo le 26 January ahhin cun thimnak ka tuah hrimhrim lai ti Min Aung Hlaing nih kum nga a ti ve cang caah tutan hi cu a tuah hrimhrim lai ti zong ka zumh ko. I khi tining te Hakha khualipi a um ko si ahcun thimnak zong Chinram aiawh in a tuah khawh te lai. A ruang cu atu i a hman dingmi hi FPTP lawng a si ti lai lo. I PR system zong a cawh lai, party nih zuam a si lai tikah Hakha lawng ah a tuah khawh hmanh ah Chinram ah thimnak a tuah khawh tinak a si i cu tikah cun Chinram cozah a ser lai i cozah ka ser cang a ti ahcun i atu ah ram tampi kan zumh lomi hna zong nih hin thimnak in a kaimi cozah pe si ko cu. Vawleicung ah hin perfect election timi a um lo. Cucaah cun thimnak a kaimi cozah a si ko caah tiin an pehtlaih lai i international legitimacy ram thumli te hmanh nih khin an pek sual a si ah khan cun Min Aung Hlaing hi a ṭhawng chin lengmang ding si kan tei kho ti lai lo. Nihin tiang ah hin international legitimacy biatak in a ngei kho rih lo. Internal legitimacy ram chungah cohlannak chinchap kha cu atu kan doh cuahmah tikah Min Aung Hlaing khi hram ngei lo bantuk khin a um i cucaah cun Hakha hi kan nam hrimhrim a hau 2025 tiah ka ti tawnnak si. I ral lei na si zongah uknak lei na si zongah cun na ngai yi a ya in te i kan zoh tik zongah tha vialte a ka sakut kha i atu ah hin ve ah Dr. Hmuh Thang te hna an rak tlung, Siyung Yi te hna an tuah, cun Rungtlang te hna khan Chin miphun ni te hna an tuah, titoih puai te hna an tuah. Khikhi hnahnawh menmen in kham khawh si lo a har tuk. I kan hnulei ah ca pakhat ka hmuh. Kha bantuk te hna Hakha hin an tuah khawh rih i zeidah si hnga tiah ṭial i vei nih a ṭialtu zong kha CNO an GS Thawng Thawng kha si. I vei ah kannih Khua chungah urban operation voi 150 bak kan tuah. An nih Falam te an tuah bal ṭung lo. I asinain khualipi nam lak nam in an van nam tikah cun an tu atu an deuh bantuk kan nam khawh rih lo tikah mu a credit kong kha cu va um ko seh. A biapi tu kha cu atu bantuk khan thil a kal lengmang lai i ve ah ke ralhrang kha Hakha an fek chin lai i Chinram zong kha a nawr ṭhan khawh ding a si caah raltuknak lei in uknak lei in kan zoh tikah nangayin mu kan zoh tikah i Hakha nam hi kan lak khawh lo zong a ṭha tuk mizapi um ti lo bak khi a ṭha bak mi si. Ralhrang lawng khi um hna sehlaw tu bantuk rian pakhat hmanh an ṭuan kho lai lo. An thazaang zong a zor lai. Tu cu meh thaw thawn ei kho cu. Cunin khi zalong tak in khuachung ah duh poah in an um cu. An i nuam, an i nuam tuk atu khi duh tawk an an i chok i an um. Zeicahti cu mizapi an um caah a si cu. Mah khi khi atu mizapi khi um bak hna hlah seh kha bantuk in meh thaw zong an ei peng kho ti lai lo ve. Duh poah in an i chok ngam ti lai lo. Cucaah cun Hakha khi kan nam khawh lo zongah erhter in erh i a lut a chuak vialte phihter cu kan hau hrimhrim ti kha i kei cu ka lungput si ka ti tawnmi si i Hakha nam nih hin ve ah a ṭhatnak lawngte a chuahpi. Cu tikah cun kan miphun kan ram zong tuan ah kan luat lai, zalonnak kan hmu lai, teinak kan hmu lai. Khiti ning te kan chiah peng ko si khin cun ralhrang hi thazaang aa ser ṭhan lai. Atu hi si cawng a ṭhu lio si hmun dang ka dang a kal tuk lio si Hakha lei hi a nam kho lo i si caan ṭha ngai si tlawmpal ah cun Hakha le thazaang a chap ṭhan lai i khiti khin fawite ah kan ti kho te maw te lo si lai. Thimnak tuahnak hnga ding caah ralkap a thong thong in a rak chap i hmunram a van nawr taktak si cun kan ti kho lai maw? Caan kan timi hi a ṭhat lio te um a ṭhat ti lo caan a um i cucaah cun ve ah kan nam zokzok a hau i 25 cu kan luan awk a ṭha lo tiah kan tinak si. A miak lawngte kei cu ka hmuh a sung lei in kan tuak si cu mizapi ve lawng kha si harnak lawnglawng kha si i mizapi harnak cu ve atu zong hi kan har cia cang ko zeicahtiah ram a ṭhat lo caah ram cu pei a buai cang cu kan har dih. I cu bantukin kan nam te tik zong kan har lai, kan nam hnu zong hin kan har rih ko lai, ram kan ṭhatter khawh hlan chung cu. Kan har ning tu kha a phun aa dang deuh le a tlawm deuh le a tam deuh lawnglawng a si ko lai caah mah lawnglawng kha a chiatnak deuh a si. Hakha hin mizapi thong 50 hrawnghrang kan um tikah mu kan hnulei zong ka chim cang mah kong kha cu mah te lawnglawng kha a chiatnak deuh a si. Sinatein i thlaruk kum khat maw ti hrawng kha bantuk i kan van tuarmi ruang i kan ram kan miphun a luat ding a si ah khan cun a cuai kan thla ah cun a miak deuh ṭhiamṭhiam rih ti kha keimah ka hmuh ning cu si. Cu vial siseh ka lo.